أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай, бусалба вежарий, везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла вай, бакъдолуш, нагахь санна оцунах вай тасалахь, вайгахь ду шуна, ай, бусалба вежарий, оцунах тасаделлачул тӀаьхьа вай цхьана а хӀумано, мел даккхий фитнаш вайна тӀеӀитталарх вай тиллур доцуш, АллахӀ Делан некъах вай дӀатир доцуш, иштта болх бу-кх вайна вайгахь. И хӀун ду те, бусалба вежарий? Везий, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала доссийна хила долуш дерг Къуръан ду-кх. Иштта Къуръан ду иза: «لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه». Цхьана а агӀора, я шен хьаьрк кхийсина а, я шен кхин хӀума галдаьккхина а, элп галдаьккхина а, и галдер доцуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала и хьовзадарх, и галдаккхарх, и хийцарх, къематде даллалц АллахӀ Дала Ша Ӏалашдеш хила долуш долу Къуръан ду-кх. Иштта вайгахь ду-кх, ай, бусалба вежарий, вай шех тасаделлачул тӀаьхьа, вай цкъа а тир доцуш, Делан Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, التي هي تفسير للقرآن وتوضيح له. Иштта ду и суннат, оцу АллахӀ Дала доссийна хила долуш долу и Къуръан, цуьнан чулацам кхин а кхачо йоллуш, буьйсуш. وهي وحي من عند الله أوحاه إلى نبيه صلى الله عليه وسلم. И хьадис ду-кх, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанга доссийна вахьюнах цхьа дакъа ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала а боху: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». И шен элча Мухьаммад, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, и вац шуна шена хеттарг дуьйцуш вац иза. Бакъдолуш, цо дуьйцург, цо кхайкхош дерг, цо хьоьхуш дерг, ша дерриге шена гергара вахьюн ду, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вай дуьйцур ду, ай, бусалба вежарий, оцу Делан Элчан хьадисашех, цуьнан къамелашех цхьа хьадис дуьйцур ду вай. Оцу хьадисаца вай ойла а яхь, цуьнца вай нисдала а гӀортахь, цунах вай таса а лахь, ай, бусалба вежарий, вуно чӀогӀа вай нислур долуш, вай кхетамаш дӀа а нислур болуш. Абу СаӀлабас дийцина иза, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчанах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано боху: «إن الله فرض فرائض». Бакъдолуш, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала фардаш тӀедехкина вайна, «فلا تضيعوها», и фардаш зе ма дайалаш, и фардаш кхочушделаш. «وحد حدودا فلا تعتدوها». Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьацца дозанаш тоьхна вайна, цхьацца белхаш бихкина вайна, и дозанаш дала дехьа ма довлалаш. «وحرم أشياء فلا تنتهكوها». Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьадолу белхаш хьарам дина вайна, и хьарам долуш долу белхаш ма делаш. «وسكت عن أشياء». Цхьадолу белхаш сийлахь волчу АллахӀ Дала хьагӀ а ца дина-кх, я дича дика хир долуш, я дича ца дича дика хир долуш, хьагӀ а ца деш Ӏаддитина, «رحمة لكم», боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайх бина хила болуш болчу къинхетамна. «من غير نسيان», АллахӀ Дела вицвелла дисна а доцуш. «فلا تبحثوا عنها», иштта хила долуш долу белхаш, цуьнан таллам беш, оцу хьокъехь дукха хеттарш дукха ма делаш. Ай, бусалба вежарий, оцу хьадисангахь чулацам тӀехь боккха бу, къамел дуккха а далур долуш, ша чӀогӀа чулацам болуш хьадис ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, къамел говзалла меттан говзалла елла ву ша аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала чӀогӀа чулацам болуш къамел довзийтина къамел хилла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамел кӀезиг долуш, шен чулацам боккха болуш. ХӀара хьадис, ай, бусалба вежарий, хӀо бусалба динан баххашех цхьа бух бу хӀара хьадис. ХӀо хьадисангахь вайна билгал долу и Ӏибадат масийтта декъе хилар, царах фардаш хилар, царах хьарам долу белхаш хилар, иштта царах Делан дозанаш хилар, иштта царах цхьадерг АллахӀ Дала шен цхьа а хьукам билгал ца доккхуш Ӏаддитина хилар. Цундела Ӏеламчу наха боху: «من عمل بهذا الحديث», хӀо хьадисца, хаза кхета а кхетта, кху хьадисца Ӏамал-Ӏибадат динарг мила валахь, кху хьадисах тасавелларг мила валахь, бакъдолуш а, хьакъ ма-дду, ял хьаоьцур ма ю цо, кхана долчу къематдийнахь жоьжахатин Ӏазабах кӀелхьарвер ма ву иза. ХӀунда аьлча везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала фард дина тӀедехкина хила долуш долу важибаташ кхочушдарий, АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу хьарам белхаш Ӏаддитарий, Делан дозанаш тӀехь хьо соцуш хиларий, Эца АллахӀ Дала хьагӀ а ца деш, дитина хила долуш долчу хӀумангахьа таллам а ца беша, эца АллахӀ Дала и хьехийна ца хиларна хьайх къинхетаман дитиний хууша, иштта хьо сецца эттехь хиларий, эцна царний цхьа а шеко йоцуш, ялсаман олан хьо хир волу дела. Лаьаш дерг хӀун ду те фардаш? Эца хьадисангахьа вайн элчано аьлла долу АллахӀ Дала тӀедеттина вайн фардаш. Фардаш хӀун ду аьлчи, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн тӀедехкина хила долуш цхьацца белхаш ду уьш, эцунах тасадала а дезаш, уьш дита йиш йоцуш, амма уьш дахьа, АллахӀ Далла гергахьа вайн вуно йоккха ял хир йолуш. Ламаз хуьлийла иза, закат хуьлийла иза, марха хуьлийла иза, хьаьж дехкар хуьлийла иза. Иштта хьарам долу белхаш хӀун ду аьлча, иза дер ду, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏаддита, я Ӏаддитинчун воккхал ял лур ю ша аьлла, шен гергахь вуно ял хир йолуш, амма Дала ца магийтина долу и хьарамаш Ӏад ца дитахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен оьгӀазло йийр йолуш, лазон хила долуш долу Ӏазаб Ӏовшуьйтур долуш боху бу иза. Масалан, малар хуьлийла иза, я корта бахош хила йолуш муьлхха хӀума хуьлийла иза, зина хуьлийла иза, стаг вер хуьлийла иза, ден-ненан вон хилар хуьлийла иза, дуккха а ду и белхаш. Делан дозанаш аьлча хӀун ду те аьлча, هي جميع ما أذن الله في فعله. Уьш ду хьуна АллахӀ Дала дан магийна хила долуш долу массо а болх бу хьуна иза. Важиб долчу агӀор хуьлийла иза, тӀедилларца, я суннат долчу агӀор хуьлийла иза, я хьайна лаахь дан а ца дан йиш йолуш, магийтина хила долуш долниг хуьлийла иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: تلك حدود الله, и шен дозанаш ду шуна, فلا تعتدوها, эцу дозанашал тӀех ма дийлалаш. Иштта дозанаш юкъадохуш ду, бусалба вежарий, АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: تلك حدود الله, уьш шен дозанаш ду, فلا تقربوها, эцу дозанаш улле ма гӀерталаш боху, эццахь лууш дерш хьарам долу белхаш ду. ТӀаьххьалле да хӀун ду те аьлча, المسكوت عنه, шен хьукам хьагӀ а ца деш Ӏаддитинарг ду-кх. Я хьарам ду иза, я хьанал ду иза, я суннат ду иза аьлла хьагӀ а ца деш, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен лайшна аьтто хилийтархьама, царна гатто ца хилийтархьама Ӏаддитина белхаш ду уьш. Цундела, бусалба вежарий, вай дехар хӀун ду те аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел дина хила долуш долу весет а, иза хьаэцар ду-кх. Вай кхетам кхелаш санна эца Делан Элчан весеташех тасадалар ду-кх, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу фардаш, дуьззинаш кхочуш дар а, царах ду хьуна фард ламаш, закат далар, марха кхабар, хьаьж дехкар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Ламаш шен-шен хен дарца, дан ма-деза дарца ламаш Ӏалашделаш, уьш ларделаш, уьш зе ма дайалаш. Иштта юккъера ламаз, къаьсттина малхбуза ламаз аьлла чӀогӀа хьахдина иза. وقوموا لله قانتين. Эцу АллахӀ Далла хьакъ ма ду, эцу АллахӀ Далла хьастаделла, эцу АллахӀ Далла муьтӀахь хила дӀахӀитташ эцу ламазе. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала и ламаз зе дайна хила волуш волчун шен оьгӀазло гучуяьккхина-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: فخلف من بعدهم خلف, тӀаьхьа тобанаш яьхкира, кхин къаьмнаш даьхкира, أضاعوا الصلاة, ламаз зе дайира цара. Цара зе дайира аьлча, бусалба вежарий, и ламаз дитира бохург дац шуна, и ламаз шен хенна ца дора цара, шен хенал тӀаьхьа теттара цара боху. Иштта, واتبعوا الشهوات, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа безира уьш, فسوف يلقون غيا, и ламаш дитинарш-м хьехош бац хӀокхахь, и ламаш шен-шен хенна ца деш берш, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а баьзна, лелаш хила болу уьш, гӀаййан олучу меттигехь, эцу чу кхуьйсур бу уьш, эцу чохь Ӏазап хир ду царна. إلا من تاب, аьлла Дала шен къинхетам гучубаьккхина кхин юха а. Тоба а дина нисвелларг воцург аьлла. ГӀай хӀун ю те аьлча, уьш чу кхуьйсун болу, и ламаз ца деш хила болуш болу нах, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а баьзна, Къуръан-суннат Ӏаддитина хила болуш болу нах, АллахӀ Дела вицвина хила болуш болу нах, шайна чу кхуьйсун болуш болу и гӀай хӀун ю аьлча, واد في جهنم, жоьжахатин чохь цхьа меттиг ю иза. شديد حره, кхечу меттигел а йовха ю иза. بعيد قعره, шен бух тӀехь кӀорга болуш. Иштта меттиг ю-кх иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу меттигах, оцу жоьжахатех Ӏалашдойла вай. ومن ضيع الصلاة فهو لما سواه أضيع. Ламаз дича хила волуш волниг а диснарг дита кхин атта хир ма ду цуьнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. И ламаз, и дан ма деза, и шен-шен хенна деш хила долуш долчу эцу ламазо массо а вочу хӀуманах, массо а ирчу хӀуманах вуха ма туху боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. وكثير من الناس يهتم بالنوافل. Цхьана нахана юкъахь цхьаберш хуьлу, суннат Ӏибадат хьалоцу цо, амма АллахӀ Дала шена тӀедехкина хила долуш долу фардаш, уьш зе дойуш хуьлу иза. Масалан, хьалаьцча, хьаьж-Ӏумрат даьхка воьду иза, амма лартӀехь Дала тӀедехкина долуш долу вай фардаш, уьш кхочушдеш ца, ламазаш кхочушдеш ца хуьлу иза, я жамаӀате воьдуш ца хуьлу иза, я жумӀате рузбан ламазе воьдуш ца хуьлу иза, амма суннат ду аьлла Ӏумрате воьду иза. وتجد يتبرع بالأموال, цхьадерг каро хьуна, сагӀанаш луш хуьлу иза, амма АллахӀ Дала важиб дина шена тӀедиллина хила долуш долу закат дӀалуш ца хуьлу иза, суннат хьалха а даьккхина, фард Ӏаддитина хуьлу цо. والبعض يتقرب بما لا أصل له. Цхьаберш хуьлу, бусалба динехь шен цхьа а бух боцуш хила долуш долчу хӀуманца шаьш Далла герга деш ду бохуш, цунах Ӏибадат дина лелаш, ويترك المشروع, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг, билгалдинарг и Ӏаддуьту цо. Цундела, бусалба вежарий, хьалха дерг хьалха а доккхуш, цу тӀехь дерг тӀаьхьа а дохуш, иштта нисдала дезаш ду-кх вай. Важиб дерг Ӏаддитина суннат леладахь, тӀаккха цунах вайн пайда хир болуш бац, бусалба вежарий. فالخير كل الخير في التزام ما شرع الله وترك ما حرم الله. Массо а дика а, беркат а дуьнен чохь, эхартахь а вайн дика бохург хир болуш ду-кх, нагахь санна АллахӀ Дала билгалдаьккхина вай шарӀ дина охьадиллинарг, оцунах вай тасалахь а, АллахӀ Дала хьарам динарг вай Ӏаддадитахь а. فإن الله لم يوجب على عباده شيئا إلا هو مصلحة لهم في الدارين. Бакъдолу сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара хӀунда дина те вайна важиб олу цхьаболчара, шайн кхетам гӀийла хиларх терра, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна важиб дина цхьа а хӀума а тӀедиллина ма дац шуна, дуьнен чохь а, эхартахь а цуьнгахь вайна маслахьат долу бен, вайна маслахьат долу дела бен. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀунда дихкина те, вайна хӀун мегаш ду те, массо а ма хьарам ма ду те вай бохуш, цхьа хьеса Дела оьгӀаз воцуш къамел до цхьаболчара. АллахӀ Дала хьарам дина иза, цу тӀехь цхьа а къамел хила дезаш дац, цу тӀехь уф хила дезаш дац, цу тӀехь муцӀар сатто езаш яц, нагахь санна и дахь керстанна тӀе дан герга ду цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна цхьа а хӀума хьарам дина ма дац, бусалба вежарий, цуьнгахь вайна зе хила дела, и вай Ӏаддитахь а, вай и леладахь а, вай цунах вайн бохам хир болу дела а бен. Къинхетаме ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайн билгалдеш: «ويحل لهم الطيبات», цӀенниг хьанал деш, «ويحرم عليهم الخبائث», боьханиг хьарам деш аьлла. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн тӀедиллинарг вайна маслахьатана, вайна пайдехь долуш долчунна, иштта вайн ца магийтина хила долуш долу хӀума, цуьнгахь вайна зе а, питанаш, массо а бохамаш хир болу дела, АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу-кх иза, бусалба вежарий. Иштта везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетамна цхьадолу белхаш хьагӀ а ца деш, тӀедилларций а, я хьарам дарций а хьагӀ а ца деш, Ӏаддитина, бусалба вежарий, вицвелла ца дитина. «وما كان ربك نسيا», сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара, ша вицлуш вац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «والسؤال والبحث عن مثل هذا», Дала магийтина хила долуш долу хӀума хӀунда магийтина те цо? Я АллахӀ Дала бусалба динехь хьагӀ хӀунда ца дина те? ХьагӀийча дика хир дацара, иштта дацара бохуш, шегахь долуш долу кӀезиг хила долуш хьекъалца Дала Ӏаддитина хила долуш долу хӀума, и цуьнан таллам беш и валахь, цуьнан бахьс еш и валахь, иза танаттуӀ ю иза, сийлахь волу АллахӀ Дела оьгӀазвойтуш болх бу иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла-кх: «هلك المتنطعون». Цхьана хӀумангахь гуттар чуьра ваьлла, таллам беш хила волуш волниг иза хӀаллакьхир ву аьлла. Ибн МасӀуда аьлла, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчан сахьаби ву-кх хӀара: «إياكم والتنطع», варийла шуна аьлла-кх цо. Ца оьшуш хила долуш долу хеттарш деш, ца оьшуш хила болуш болу талламаш беш, цхьана хӀуманна тӀаьхьадевлла ма лелаш шуна, шен барамел сов а девлла. ТаӀаммукъ ма елаш шуна, тӀех къорге ма лехалаш шуна хӀуманна. «وعليكم بالعتيق». Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгахь Делан Элчан асхьабаша шена тӀехь хилларг и ду шуна, и кхачаме ду шуна аьлла. Тахана вай замангахь Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша цара ца дина хила долуш долу хеттарш деш хуьлу вай, лартӀехь ламаз дан ца хаьаш. Делан Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, хӀокху умматангахь Делан Элчан бетехула, цуьнан хьалха охьа а хевшина, цуьнгара Ӏилма хьаэцна хила болуш болу уьш, цара ца дина хила долуш долу хеттарш дан вай бакъо яц, бусалба вежарий. Вайн Элчанна тӀевеана цхьа къонах. Цо аьлла-кх, Делан Элча аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أرأيت», шена цхьа хӀума дийцахь, ша цхьа хаттар дан ваьлла хьоьга, Делан Элча: «إذا صليت المكتوبات», АллахӀ Дала шен фардина тӀедехкина хила долуш долу и фардаш ша кхочушдахь, وصمت رمضان, ша мархи бутт кхабахь, وأحللت الحلال, хьанал дерг хьанал деш, وحرمت الحرام, хьарам динарг хьарам дина, и лар ша дахь, ولم أزد على ذلك شيئا. Цул совнах со кхин цхьана хӀуманца а ца волуш, эцу белхашца санна со тасавелчи, أدخل الجنة, ша ялсамане чу гӀур вуй аьлчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун аьлла цуьнга? نعم, ялсамане чу гӀур ву хьо аьлла. Цундела хӀокху хьадисангахь вайн билгалдолу, ай бусалба вежарий, АллахӀ Дала вайн тӀедехкинарш вай кхочуш дичхьана, АллахӀ Дала вайн хьарам дина хила долуш долу белхаш вай уьш Ӏадда а дичхьана, иза ялсамане чу гӀур хилар. Оцу хьокъехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаъ даьхкина а ца Ӏаш, дуккха хьадисаш даьхкина. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхалха, тӀаьххьара шиъ-кхоъ бутт бисина хенахь, тӀаьххьара хьаж дехка вахана иза. Ӏадика еш хьаж аьлла цунах. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьаж дехка ваханчу хенахь, берриге асхьабаша цуьнца хьаж дехка дӀагулбелла цигахь. 100 000 хилла, 100 000, 20 000 хилла олуш, оццул асхьабаш гулбелла хилла цигахь. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эццехь дина хила долуш долу хутбанах ду: أيها الناس, аьлла вайн Элчано, хӀай нах, аьлла. اتقوا الله, АллахӀ Делах кхоьруш хилалаш. АллахӀ Делах кхоьруш хилалаш. وصلوا خمسكم, эцу АллахӀ Дала шен фард дина тӀедехкина хила долуш долу и пхиъ фард ламаз дуьззина кхочуш делаш. وصوموا شهركم, шайн мархи бутт кхабалаш. وأدوا زكاة أموالكم, шайн даьхнин закат дӀа а лолаш. وأطيعوا ذا أمركم, шайна тӀехӀоьттина хила волуш волчун муьтӀахь хилалаш. تدخلوا جنة ربكم, и белхаш ларбахь, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кечйина шен цӀеллал болуш болу лайшна кечйина хила йолуш йолу эцу ялсаман оланна хир ду шу аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Вай дегӀан лаамаш Ӏеха а ца луш, Делан дозанаш тӀехь совцучарах дойла вай, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала диканехь са а догӀийла, ялсаман оланах дойла вай. أجارني الله تعالى.